KCS amaiphu ahem pini hachak kekan do. Laso hachak kekan aputhak pini Karbi Longri Abirta pen ladak nanghumrilo. Kosonsi ilitum laso hachak kekan along kopisi kecherap do ma lapen kopisi kenangsot kedo ma, laso aputhak la non ilitum ladak KCS amaiphu do, alangli pen seme lamthe isi arjupon sinang. Kopi pusi la hachak kekan ili Karbi akhei along kecherap kedo lapen hachak kekan kopisi kenangsot ma, laso aputhak alangli le pathanpon sinang. Hachak kekan lake Karbi akhei along lokhi lome kachurim kachubi mate lokhi lome karcho ajutang pilo. Ilitum Karbi akhei lokhi kelong sungpik. Lokhi mate kathipi pirthe nangkesuncheng ke ha Pengjarong Nihang Teron rongsopo ahem henlo. Alangli apo along, apo amen ke Barithe pulo arnam lo. Barithe aso henlo Kathi. Si labangso akathipi pirthe nangkesun, pirthe kedo amonit atum kecho kejun, kedo kethak, kachoklem kachodam, ajutang jubat koson ma pu labangso nangkelangji aphansi pirthe nangsunlo. Si laso pirthe nangkesun ahut alangli Teron rongsopo ahem adam asar si nangphodunlo. Si labangso adam asar along nangkedun ahut alangli nangketheklong, pirthe kedo amonit atum areng ave, ahu ave, katherak kachitibin aphanta thengpi thengphang arvo si kachibeng-i. Lason raksaksi kecho kejun amo thangnat ave. Rikang rino athe, thengpi thengphang athe si kecho-i. Lapensi adam asar kapinchong-i. Lasi lokhi abang mate kathipi abang Karbi akhei aphan aning karengno thepik, kajinso thepiklo. Lasi puthot sining kedamthu si apo along hukum chohanglo. Lasi apo Barithe abang pulo, chunang kedamcheng ahut ta ne nangpudunlo, nang pirthe kedo amonit aphan ijinso kangri pu. Ta non ke nang ijinso kangdetlo apot, non ke nang pirthe damthu nangkokpo, damnoi. Ta non eboi ke nang enevet damri. Nangtum korte bang pharo le pirthe sunnoi. Lasi pirthe sunlo, nangsunlo ha Kuleng abimang Chiri angsong si nangpabohalo. Chiri angsong nangpabohadet pen aphi abangke phiju, karle, votek, voso abangke rengdok rengnilo. Halaso si Teron rongsopo abang amang hemanlo. Amang keheman ateng pulote kathipi pirthe nangsun-etlo, Karbi aso aphan keraiji aphan, Karbi achethe kerimji aphan. Lasi Teron rongsopo abangsi achakri chakor aphan pangthum damlo. Pangthumlo, vanglo. Neli angton alam kethan thedetpo. Pirthe kedo a-Karbi atum along lokhi kosonsi kelong ma, labangso angthun abangke lahelo. Kathipi aphan vandet pen Teron rongsopo amekar mithur atum choklem chodam, sok longlo, ajat longlo, seta aman pi thekthe, apeng pi thekthe, archo thekthe amat amen amun ra chinine, masa ning ke-oi ako chedam thujui. Ha Kuleng abimang along ako chekat thujui. Si halaso Kuleng abimang along kachingthum dam ahut abangke Dandivar Sarpo abangsi kejapon. Athe Dandivar Sarpo abangke kathipi atekela. Si kathi konat ma kedo, hala Dandivar Sarpo chini. Lasi labangso kangthum karni dam ahut abangthu ke penang an akesung keboi nangchetong. Longjon arnam ta nangkekhangdun, langroi langjeng arnam ta nangkekhangdun, lapen ke longku longdang arnam ta nangkekhangdun. Si la angdeng tin along ta Teron rongsopo abangsi bongchin bongkrok pen aman apeng pi tekang archo tekangsi ako puthot aho vanglong thusi chevanbom, chevanbom, chevanbom si jimtim an nanglelo. Si la pini ilitum sok pangsom adim abang lake jimtim lo. Sok kepam adim lo. Si jimtim along sok pangsom-et aphisi kadokave ako Teron rongsopo abang alang mekar klengdun klengsarpo aphan charnisi aron atang pen ha ingkro along keponji aphan an si ilitum Karbi atum aron ajutang nangpinchonglo. Si labangso aron ajutang pinchong-et la kathi aphan ingkro thap-et pen aphi lo tangte ajo abangke hachakan phitpo. Lalo hacha kekan ajutang abangke. Si hacha kekan ajutang ahokpet abangke lukhi lome karcho. Ilitum lukhi lome karcho abangke hako pen ilitum achiklo amen kehok ta do, Arkoi Sogroi. Si Arkoi achiklo henlo ilitum abangke lukhi lome pen karcho nangji achiklo lo. Si neli labangso nanglitum longri abirta ahin pen kadokave Karbi arat aphan kachiningri kangtung abangke lahelo. Je aningkanvang sita Arkoi achiklo 14 pen 16 an lake lukhi archo vek nangji, adontin tame milur methek chekai si methang jongjong sita lukhi hacha le kan ke sita lukhi lome ke cho-archo pon nangpo. Lahelo ahokpet ajutang abangke. To, ela ili alang maiphu akhai alang sitame la klardak lam thanlo. Non ili si kechini kenangsot lahelo, non ilitum ove kimi atum penang an lahai aputhak mane ilitum kachinine mate la kirimre penang an dotanglo, laso apor vir rangrang asonlo, lasi laso aputhak nangli non riso ejang mate ove kimi aphan nangli kopine ason pachiniji ning hang do ma? Riso ejang non ove kimi aphan kapachini kangtung ke lahelo. Nelitum Karbi Jutang Jubat Asong mate Karbi Cultural Society ahin pen kadokave chingsai sar pensi hacha kekan abangke Karbi akhei atum arong aje. Mane bang English pen pulo National Festival. Pen Ohomia atum pupo Jatiyo Utsav. Lake ilitum hacha kekan abangke khei arong aje lo. La nithom niphli kali tangte la Arkoi achiklo ejon abangke ilitum labangso lukhi lome karcho amen pen don rap kachehumri, jirpi jirpo kachehang. Lasi mo non aphi vangbom vangbom abangke ove kimi atum keklem nangji abangke lahelo. Komane jongsi a-ong ahem kachedamji atum sita hacha arui si dam nangpo. Komane si ajirpo chehangji pu sita hacha arui si chehang nangpo. Kecho kejun ason an sitame him sangpher pen chenglok. Ilitum hako pen phurui tangho, rui pharkong tangho, rui dok tangho. Halaso ahut abangsi itum lahai pensi itum abangke emethang ajutang abangke pinchong-i pon nangpo pusi neli ove kimi atum aphan kachiningri. To chorolo, la ove kimi atum aphan kosonsi ilitum la keklem kedam nangji ma, laso alangli sitame ilitum aphan pachinidaklo, itum nanghumrilo. Lasi non ilitum ladak thekup along sok sitame kebui chom do. Lasi laso aput, laso angsong lo sitame bongkrok kebat do, lasi kopi pusi laso thekup along sok kebat nangkok ma, lapen hala bongkrok laso angsong kebat nangkok ma. Ilitum sitame ladak alangli keses maiphu laso aputhak ladak alam arjupon sinang. Lan laso sok labang gas lelo sok le bui chomlo. Sok angjin lo. Oh, sok angjin. Lasi kopi pusi laso sok angjin ladak hong sita alangli bui nangkok la. Kebui nangkok lahenlo. Kathipi aphan kangthum dam ahut jimtim alongsi kesang. Jimtim along an ingtho kuleng abimang pen vanbom, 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 vanbomlo. Ladak jimtim along an nangkele abang masi hala kathipi abang pulo, ne non amat ke ingkro along an nangdunde lang. Arbung arphe nangdundeji lang. Nephan mo ningkreng ningthi apor le nangthumoi. Pusi kadokave sok kerot apor nangtanglo, kemen nangmenlo. Ako soksi sokpam nangdolo, soksi sokpam nangdokok pen aphi abangke angjin pangsomlo, lahenlo kathilo. Vedimro, chidimro pu ta pu. Si Karbi along abangke sok aklengsi pulo tang sok amen abangke dimro lo. Dimro asok lo, sok aklengsi lake barithe aso lo. Lasi kathipi akemang ateng, aning kehang atengsi nephan ke bongchin pen bongkrok pensi nangthum nangji pusi labangso bongkrok abangke dak kathi arideng kanglelo. Oh, mane laso sok kangthum damji aphansi laso bongkrok athak ban nangkoklo, mate kemanlo. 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 Man kepilo. Oh, man kepilo, mane laso sok ili kangthum dam nangji aphansi laso bongkrok ta kemansi athak ban pon nangkoklo, bat pon koklo. Lasi ilitum Karbi atum kechipu mati di. Karbi asopo ke, Karbak asopo ke, ili Hemphu aso pinak, Hemthe aso pinak. Hemphu asopo te, Hemthe asopo te, ili ke bongchin aso, ili bongkrok aso. Lasi Karbi atum ke bongkrok ke Karbi atum isi English pen pulote a-symbol. Karbi pen pulote angthek. Karbi along angthek kethenei abangke bongkrok henlo. Lasi labangso bongkrok henlo aman kethenei. Laso aman kethenei pensi kathi aphan aman kepi-i. Si non pen ke dak pen abangke ilitum ingkro along cheponpo. Ha ingkro along chethabompo. Lasi angdeng angdeng mo bongkrok nangpuponai. Lake mo puponpo he. Mane laso sok keponji aphan seta mane aron aporom dolang mane. Aron aporom do. Non kechengsi abang ke lunse poi ahin pen Rongkim lang. Rongkim detlo pulo tangte alang lunse keplang alun chingthumpo. Lunse keplang alun chingthumdetlo te kathi aporom ingthumpo. Laso kari kathi aporom ingthumdetlo tangte riso ejang atum sok mentungsi mentung pensi ponpo. Lahelo. Cholo ma.